kus liiga liidrile lüüa ja liiga liidrit võita on üks kuradi mõnus tunne. No eks ta on mõnus tunne hea, aga noh, see on tegelikult üks mäng 36, et täna sellised emotsioonid, aga homme peame siis juba laupäeva peale mõtlema, et ega siin vahet pole, et liiga liider või mitte, et võit on võit ja kolm punkti on kolm punkti. Mäng oli raske, esimesel poolajal meie kaitseliin sai väga tugevat pressi, täpselt nagu Aleksandr Puštov enne mängu vastaste peatreener lubas. Tuldi ja pressiti terve esimene poolaeg. Kas oli tunda ka seda teise poolaeg alguses, et vastane on ennast tühjemaks jooksnud, kui infonetist eeldada võiks? No, me juba esimese poole lõpus natukene tundsime, et ilmselt teisel poolaeg nad ei ole enam füüsiliselt nii värsked kui esimesel poolaeg ja noh, lõppkokkuvõttes see ka nii läks, aga eks see punane kaart nagu jättis nende mängule sellise oma tugeva jälje. Hiiu, 27. august, see on mõne päeva pärast. Kalju võitsi täna Levadiat, meie täna infonetti selline tants meil siin esinelikus käib. Mis tundega Markus Jürgenson Hiiu Kunstmaru staadionile laupäeva lastub? Nagu peatreener on öelnud, et ega meil ju taganemist teed tegelikult ei ole, et anname tuld ja huvitav fakt meil selle juurde see, et me võime ju hooaja lõpuni kõik mängud võita, aga kui info on, et kaotub meile ja võidab ka ülejäänud mängud, siis on nad neist ikkagi eespool, et niimoodi nagu asjale vaadates, siis läheme pingi vaavalt sinna iiule ja noh, peaesmärk on kolm punkti ja mis seal ikka, et üle ei mõtle, siin on õnneks nii vähe aega, et taastume ja mängu eelne ja anname tuld. Enesekindlel on mängupilt, uus treener on võetud täielikult omaks kõik tema joonis, et tema enda meelest muidugi ei ole veel teie jõudnud, aga meeskonna vastuvõtlikus uue treeneri infole on, kuidas see on? Jah, eks me vaikselt üritame seda täide viia, mis Argo meieni tuua tahab, aga ma loodan, et see nüüd nii ei ole, et kui me ta plaanides nüüd täiesti aru hakkame saama, et siis neid võite enam ei tule. Et eks ta nagu tasab esi üritab meieni seda enda käekirja viia ja loomulikult see võtab aega, nagu iga treeneriga see võtab aega. Aga noh, ka meil siin ju väga palju aega pole, et meil on 10-11 mängu ja lõpuni, et eks Argo ka teab seda ja ta on ju professionaal ja et ega ta nüüd meile igapäev tonnide viisi seda informatsiooni viska, et igapäev natukene ja ikka samu asju, et eks vaatame, mis saab. Laupäeval hiiule ja kõik kaasa elama, et tuleb huvitav lahing. Aitäh. Argo, 3-0 võit liiga liidri infoneti üle. Ma räägin kohe sellest mängust sinuga. Kõigepealt ma küsin, mis meil selja taga toimub. See on üsna harjumatu, et vaevalt on 5 minutit peale või lõpupillest mööda saanud ja Flora mehed teevad trenni. No trenni teevad need, kes on natuke vähem mänginud ja et me puhkas kõik samas rütmised, siis on sellepärast neil on väike liigutamine. Räägime mängust skoori järgi näiliselt kindel. Aga mäng oli raske esimesel poolel eriti. Infoneti treener lubas tulla suruma ja meie surusime vastu ja väravalt väravalla see mäng käis. Võtta see ise kokku, mida nägid, kuidas, millega oli rahul ja millega täna pigem mitte? Oli raske, kindlasti oli raske. Võib öelda, et ega see murdepunkt oli see punane kaart. Võib-olla nõks ennem hakkasime ka juba natukene domineerima, aga see oli kindlasti murdepunkt mängus. Peale seda nagu, noh, peale seda oli tehtud, ütleme niimoodi. Me saime mängida seda, mida me tahtsime ja kuidas me tahtsime. Aga enne seda esimene poolaeg oli raske, infonet oli hea, oli väga hea. Täis respekt neile, et tegid elu väga raskeks. Esimesel poole ja värav, millelt läksime poolepausile, 1-0 tuli standard olukorrast. Infonet lubas tulla siia meid suruma ja meie mängu isu ära võtma. Me ei saanudki tegelikult mängu alguses päris niimoodi mängida, nagu me viimased 6-7 mängu oleme mänginud.
No jah, suht loomulik, nad on liidrid ikkagi, ega nad põhjuseta liidrid ole, et selgelt, see oli selgelt kõige tugevam mäng meil siia, nii et selles ei ole kahtlustki ja eks me oleme standarditega natukene nokitsenud ja ütleme nii, et rasketel hetkedel on need üks selline relv, millega võib lüüa vastast. Maksim Kussevi sekkumine oli täna selline vahenuga piinatud ihus. Tuli vaevalt sisse ja kohe korraldas pahanduse, täpselt samamoodi tuli Herol ja juba teine värav liigas vahetusmeeste kasutamisega. Oled sa üsna täppi panna viimastes mängudes? Noh, me vahetame nagu põhimõtteliselt, ega sa ei tea ennem, kes läheb äravat tööma ja kes lööb äravat. Me jooksvalt nii nagu meil vaja on ja vastavalt positsioonile, mis meil vaja on, eks need vahetused tulevad ja järelikult on nagu siis läinud õigesse kohtase vahetus ja värske mees on toonud selgelt nagu jõudu juurde väljakul, mis on eesmärk. Kalju vastu puhkeaega jääb õige väheks. Millise fooni pealt mängu Kalju mängule läheme, kuidas see paari päevane treeningpaus, mis see vahel jääb, kuidas see välja näeb? Noh, sama välja kui Kaljul meil. Kaljul on paar tundi edumaad, aga ma arvan, me saame hakkama ja homme on puhkepäev ja siis on taastatrenn ja siis on jälle sükkene nagu nii-öelda ettevalmistav ja see mäng, et ega siin muud ei olegi, et natukene räägime oma ja vaatame oma asjad üle ja on järgmine tõsine lahing ukse ees. Aitäh, Arvo.